badang mabudak sopa-sopa tu amat tadi batang, sopa tu amat taraja, sungai mak sopa tu donato. Aduh udah mah. Mulai Pak Pandinami alangan manotor memahami ada rasa mengalir kami dan damang majo kodang muda-muda muda dulu ngasih hari bordor. Pandinami mengabai ko mula-mula itong may penay mangaliat dan kami hula-hula duluk saribu irut na dua-dua binuat kanuliat baik tiga pasok karena yang mangaliat mahami hula-hula saya mata di mata tong nama masuk-masuk pada mengagut dan lihat jadi
Langsung dihamu akai nakon nami, buru nami do akai bebere nami. Wala di matong didok rohan nami tu hamuna, nunga lasrohan nami, bunga tangan nami di bahek kamuna. Asa pagi duan nami atuk tamat na martua di bata. Emesita baju man na perlinggo man ni si Borok, amat tadi batado si lewat tua horas mahamu akai nakon nami di Paroro. Asal sanggar ben na pori tulubang masa dua. Sino rumah atong pinahan gabi atong nani ulamuna horas mapardalan-dalan mangomo atong nagpartiga-tiga asa ibuso pura-pura main na so nagadanak si magurang na batua penggeng lahoman na tua-tua penggeng lahomatuan asa isulu sa tubotean nung sahat tayo atong mga liyat sa sahat mahita ito pang gabi sa itong mga orasan dahil sa kung naman yung parakot sinami iwan na ay tiyo di tahu tu pamuhanan. Badang masih diuti ulos padung ma tuha sahana.